Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times, ndine Brian Banda, with great humility tukulandirani kulikonse in Malawi and around the world. Kuna kulikonse kumene mukutionera madzulo ano, programu inanso sabata ino ya The Hot Current. Amatipatsira maprogramuwa ndi A Series Enterprise. Cholinga cha programu imeneyi kuti tidzilankhulamo masuka, anzanga awa amati kutsuka mkamwa, tidzitsuka mkamwa koma mwa chikulu. Koma mwina ndisanapite patali ndikulandireni bambo Bayana Chunga papita nthawi tisanonana. Takhala kuyenda kwambiri. Inuyo ndamene mwakhala mukuyenda. Titero koma sio kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Inonso tikulandireni. Isona. Zikomo. Iyayi. Mulendo amabwera nkalumo kwakuthwa. Anatero kuchilekako. Ino ndi mulendo? Iyayi nakasipa padapita nthawi. Achabwino. Padapita nthawi. Kodi mayangana bwanji? Kodi yangana so kulindi jani. Makhandi diso nake lofuna ngati kundiopyeza kani. And I know this. Yeah. Kodi program yamba chonse. Okuro mulendo kufika nyumba waine yake. Kodi muli yakala bwanji? Mulendo amene. Ali ndi diso nake la kukaronga uko. Muli bwanji bambo athu. Ndili bwino ka muli bwanji anjaiko. Ayi tithokoza. Kufunika kwake timayamba choncho and we will not take much time. Kufunika kwake kuti tizibwera pano ndikumalankhula mosaopa, especially truth to power. Chifati mayankhula kwambiri kubomaku chifukwa kumene ngamene akuyendetsa zinthu. Kodi kufunika kwake kuti tidzilankhulana mosaopa, mosachita njengunje, koma speaking truth to power. Nkofunika bwanji ndiyambe ndinu Achunga. Ayi, choyamba ndithokoze kunena kuti programu iyi imatipasa mwayi umenewo woti sitha kuyankhula momasuka komanso kuyankhula kwa iwo amene ali adindo. Tikamanena za adindo tizikumbukira kuti tili ndi adindo amene ali ku executive branch of government, a president ndi nduna zawo. Tizikumbukiranso kunena kuli legislature amene wandi ma MP amene ali nyumba ya malamulo, komanso tili ndi awa amene ali ku makoti. Onsewa ndi anthu amene timawayankhula. Ndiye kufunikira kwake nkolena kuti democracy kuti itheke pamanena kuti no one has monopoly to wisdom. Palibe munthu amene anganene kuti ndi dolo pa zonse ayi. Tere pamanena okhala anthu ena ngati ife oti tizitha kuwauza president kuti apa ziwenda bwino chongu, apa siziwenda bwino. Maministala apanso apamutakonza kwayankhulira anthu ambiri Malawi amene alibe mwayi okhala ndi platform imene tili nayo ife oti nkumayankhula. Komanso dziwani kunena kuti pamene tikukonza lamati checks and balances, uncontrolled power is dangerous in a democracy. Atsogoleri akamakhala kunena kuti akungokhala palibe wina amene angawasuse, palibe amene wina angawauze chochita, dziwani kuti dziko lipita kuphompho. Nchifukwa chake ifeyo ndi waukulu womakhala ngati pena mpanena kuti khala ngati kuti tumenya mbama koma isali mbama. Chili chikondi chozuzula nkomanena kuti talikondani dziko lanu, anthu anakuvoterani, nchonge chonena kuti mwasogolere bwino. Pomaliza mwina ndingolena kuti mu uthenga wathu mukuyankhula to power pali amalawi ena amene nzeru zina mbalomoti azipite anene directly kuboma kuja amazatuza ife. Sizonse maka technical issues. Alipo anthu ena amatha kulemba ngani ya forex titapanga zakuti koma iwo alibe platform imene ija. Not from a political angle koma from a very constructive technical position yofuna kuthandiza dziko. Ndiye ife timabwera pano kuzaoneka ngati madolo. Iwo wasogoleri akamamva akachita zimenezo ndikuti tonse ngati dziko tapindula. Kuyankha funso lomwelo. Banda. Inu ndine takati kulankhula kuti ikamachita galimoto njengunje sitikweza volume. Kumamva
Yes. kufunika kuti tidzimvetsetsana chifukwa ena amapezeka kuti tidamwana anyamata kutikamba kunjambako tikuchokera kunjambako ndi unabwera anyamata adzithu kumene akulilongwe ndiye timalankhulana kuti koma inu mmasokoneza apa mmasokoneza akongress tamvetsetsana bwino kwambiri tamvetsetsana bwino kwambiri andi timadzudzula kuti zikwanje simungamatuse zikwanje ndi anyamata ndithu adzithu amphamvu akongress anachokera kulilongwe ndiye timaseka kuti kumukanga tadzikwanje aja mkuzokhala yes andi mosaoneka kuti akulivomera direct kumana tako mana tonjeza you understand and so it's a subtle way of saying kuti we are provoked komano there is no provocation whatsoever imene ngapangise kuti iwe utuse chikwanje chifukwa chokuti pali njira zoti mutha kukambirana timanena nthawi zambiri kuti ngati panali munthu amene amakhala kuti even ali provoked mchipani choyambirira cha MCP a Dr. Kamzubanda makhulupirira amati contact and dialogue muwitanizane mulankhulitsane so kuyankha funso lanu Banda ndokuti ifelo 1994 tidasankha ufulu wa zipani zambiri wa democracy umene udapereka maufulu osiyanasiyana kwa anthu. Of course maufulu aja adabweranso ndi maudindo koma chimene timapanga ife ndi chokuti si onse amalawi amene akhoza kumalankhula kwa amene tayika maudindo aja chifukwa anthu aja amabwera kwa amalawi titumeni tikakupangireni zinthu chifukwa tonse sitingamapanga alise paikhapaikha pamayenera kuti tisankhe anthu ochepa amene akhale mipando nkumalandira ndalama zathu ife nkumalipira titawatuma misonkho ija kuti misonkho itakupasani kuti muzikati tibweresera mankhwala muzipatalamu muzitimangira misewu kamumange mijigo ndi zina zimene amalawi amafuna anthu 20 million sitingamangotalesa kazuko mapanga zake. We needed to have to come up with a system that is structured then tidagwirizana tizisankha anthu amene tizikhala mipando kuja. Now anthu aja ali answerable kwa ifeyo koma akakhala maudindo muja pena mazayiwala amazoona ngati mphamvu zija nzawo amayiwala ndi mphamvuzo tidapasa ndife ndife timabwera nkumakumbutsa musanakhale mipandomu munkanena izi anthu akudikira zinthu zimene zizi. So as long as muli mipando mmadya misonkho ya Malawi timakuuzani zimene anthu ena sangakuuze chifukwa pamabwera anthu ena amene amachinga kuti mabwana aja asamamve izizi chifukwa choti afuna mabwana azi akonda iwo mabwana azoona ngati chilichonse chili bwino akamatero amasokoneza mabwana aja kuti apange zinthu zina kuti amalawi apitire kwa akonda. Kodi zimatheka bwana kumuuza kuti zinthu zili bwino kunja kusisali bwino anthu akudyera bodzatu dziko lino ngati pali chinthu chimodzi chimene tena kumavomera nchonera kuti ngakhale timanena kuti ndi dziko la anthu opemphera koma satanayo ndiye anatigwira pakhosi nkhani yabodza anthu msogolere ndipo sizinayambire pano ayi ngakhale kumbuyo kunseko ndakhala ndikumachezapo ndi mapresident akale nkumamva nkhani akuuzani ndithu kuti mwina zakuti samadzidziwa zakuti ananamizidwa zina masangotulukira zitatuluka mnews anthu amanama ndipo amanama kwenikweni. So anthu amanama pazifukwa zingapo chifukwa chimodzi chimene anthu amanamira nchonena kuti iwowo mkati mwawomo ndi anthu abodza character yawo ndi anthu abodza ena amanama ncholinga chonena kuti akomesere mbali yawo komanso wena akomesera mbali yawo adese mbali ya munthu wina so it's all about self-aggrandizement amafuna kuti zawo zayendere ndamadziwa zonena kuti chilungamocho nchonena kuti sichingawayendere koma kubodzako ndamalowa but on that one inenso ndimachita blame asogoleri chifukwa as a leader wayenera kudziwa zonena kuti ukuchita deal ndi anthu andale kapena anthu amene athakunamiza kuti akubweretsera chithunzi. Yes bwana ndinapita ku msonkhano kunkhota chithunzi ndichi anthu ayimika manja mwamba kodi bwana angadzibwanji kuti chithunzi nchafeki kapena kuti anthu adapatsidwa thunsawo kuti ayimbe chakwera. So kupereka ripoti sizolakwikayi komano munthu kupatula zimene anthu amakuuza iwo zikhala ndi chidwi kuti nawenso umve zako wekha chifukwa anthu ena amatha kukonza kuti chifukwa mmene timakhalirana chonje timadziwana mmene tili pa utatu pano apa nimadziwa kuti ine ndikayankhula chonje achungawa amva kukoma Bandawa ndikayankhula chonje mumva kukoma timadziwana and we know so kuti timadziwana so anthu ena amadziwa kuti na Banda tikangwatchula kuti njayiko basi tajira 2000
njaiko muni mati waona so people appeal to that weaker side of you so zili kwa iweyo kuti uzina kuti okay ndamva koma kodi pali kulakwika chachi ndangofuna kudziwa ndekha padali inu nthawi zambiri matapeka zisazo za inuyo komano mwina mwansanga ena ake mudatuma kuti akapereke pena pake zinthu nde munayimba foni kodi zinthu zozafika nde mazafusa kuti zafika mena zinanyamukira kuno kungofuna osati kuti munthu yamukungaikira koma just want to collaborate kuti zimene zachoka wako zokhanga wapisa munthu umatha kulawa nzimbe kunyamula nzimbe yathunthu kuku koma ukafika kusoka ilibe kuti anangochita kukaisoka ilali ndi luso so nkofunikira kuti andi izizi ndi zipani zonse sicholamula chokha even ku opposition alipo anthu ena amene iwo ntchito yawo ndi kunamiza mabwana and they have mastered the art of lying abwana ukwenda kukhala iwe bwana wochenjera kwambiri kuti uzona kuti aise inde basi kwandukusa zimene koma ineyo so ndifuna ndimveso kupandika nkhani zathu za lero ziwiri zikuluzikulu masankho akuchitika pa 16 September chisankho aphungu nyumba ya malamulo makansala ndi president. We wanted to zero in today pa aphungu nyumba ya malamulo kuda aphungu amene wa this crop of parliamentarians kuda atithandiza then tikakhandi nthawi how is our level of preparedness za masankho amene koma tiyambire mwina unetoja namba ndiawo tiyambe ndi gulu la aphungu ili libwereranso ku nyumba ya malamulo zitengira kuti unapanga bwanji chifukwa chokuti akhala 6 years I think ndaphungu yamba mu mbiri ya dziko linoli kukhala 6 years malamulo amanena kuti tizipanga masankhowa after 5 years koma mukumbukira inu kuti tidaponya chisankho 2019 chimene chidanena kuti anthu atadandaula za pali za president tidaponyaso maphungu ajadali omwewa. That's right, yeah. Nde malamulo adakhanga kuti tachita kukonza kuti talole aphungu atakhala 6 years so iwowa ndekuti adali ndi chaka chimodzi chowonjezera chabasera choti amayenera kuti atipule kuti amalawa akhutisidwe na kuyankha funso lanu mosazimbazemba ndokuti chiziwe njipande polomola chifukwa msokazuka chimanka zija pali aphungu ena ndithu amatumikira anthu adi alawo and you can see kuti even akayimirira chifukwa timaziwa atu akamapanga ndale umaziwa kuti apa zalowa ndale apa zalowa nzeru so mmene mwapangira deliver mu 6 years imene iyi mukabwereranso kwa anthu aja kuti mukanene kuti nditumeniso nde muzikafunsana mafunso kuti tikutumeniso bwanji apa simunakonze apa simunakonze now pamakhala zinthu ziwiri pamakhala mwina phungu iweyo kuti ulibe chipani ndekuti umakhala kuti ndiwoyima pawekha ukuyenda tu wapange kumvisa anthu aja kuti okay newoyima pandokha koma ndakutumizirani bwino then pali munthu wokuti mwina chifukwa cha chipani chako nchotchuka na anthu ena amafuna kubisala kuseri kwa chipani kodi anthu ena apambana chifukwa cha zipani zawo nzotchuka kapena iwowo apanga zinthu zowagwira mtima so amalawi akumatha kusiyanisa zimenezo masiku ano osangoti iye chifukwa anthu adera lauku amavotera chipani chakuti mukoza kupezeka kuti mwazizimuka chifukwa amalawi amafuna aziziwa kodi mukubweresa zotani pa tebulo so funso olo ntchito imene ali nawo aphungu amene afuna kubwereransowa ndo apanga konvince anthu amene amatumikira kuti ndakutumikirani bwino nditumeniso chifukwa kunjaku kuli anthu ena amene afuna kuwauza anthu enawa zachilendo so akumana ndi anthu kunali ma primary zipani zina kumene akusankha anthu kumadera ena taonjezera pa aphungu akuchoka pa 193 tafika pa 220 something, yeah 224 25 so tini malo ena kukhala aphungu for the first time pamene ena awazifuna kuti abwereze kodi funso ndiro kuti mwapanga zokwanira kuti anthu akhulupirire niso kapena kumbuyo kumunayendera chipani anthu akuona kuti chipani chokhasi chikukwanira koma inuyo panokha simulachite deliver so aliyese panopa amene wakhala I think akulingalira zimenezo Banda ndiyambe choncho maMPwa ali ndi mayeso oyamba kwa iwo amene ali kuzipani ndi primary kuma primary kwa anthu amajudulana tinene pano mosabisa ma primary mzipani anthu amajudulana chifukwa nthawi zina amakhala pa anthu ena amene kuchipaniko ali ndi plot koma ku constituency kwawo anthu samawakondayi ndi nthawi zina chipani chimafuna kuti anthu amene akayime ndi amatha kugwa and there have been cases kumbuyo konena kuti zipani zimakapanga manipulate kumakaseweresa mavoti incho ngachona kuti munthu awoja awine and unfortunately
woluza uja amakhala kuti kwa anthu ngopambana koma foti chipani sichinamfune anthu amamuuza kuti kaime ngati independent nde munthu uja amakawina ngati independent. That's why you find kuti kumalai kuno kuli ma independent ambiri koma not affiliated to a political party. Chifukwa chonena kuti adala achipani koma mchipani imo adawapanga chipongwe koma foti anthu adawakonda ananena kuti yayi kaimene ngati independent muzakhala MP ndiye pamenepo pali ndale za primary. Nda ukadusa pamenepo za primary ndiye sona ti ankhe funso yonena kuti ngati unali kale MP funso kodi uloza chani Afrika kuti uloze zinthu zonena kuti anthu akwanuko akamanena kuti akavota pa 16 azinena kuti obanda tavotereso awatavotereso fochonena kuti atipangira zakuti. Now ndikuuza nichi munthu amene anali ndi mtima ofuna kutumikira anthu ake muzaka izi 6 ine ndikuona ngati kuti ali ndi chance yayikulu yopambana chifukwa cha ndalama zija za Constituency Development Fund CDF. Panopo tukamba ndalamayi yakhala pa about 200 million. Mu 200 million muja mulika about mene kandi 10% if not so, or if not more than that, imene ila allocated ku nkhani ya mafizi. Utakhala kuti chaka chili chonse umakhulupirika kuonesesa kuti 10% ikupita kuthandiza ana mafizi kumizi kwanu ukowo. Utakhala kuti unakhulupirika kuna kuti ma allocations aja amapita malo mwenera. Utakhala unali wokhulupirika gwira ntchito ndi makansala ambali zonse regardless kuti wini ndwa chipani chanji ndikuonesesa kunena kuti zinthu zikuyenda ti mabridge tikukonzeka mafumu are happy, the chances of you going back to parliament are high. Unfortunately ena olo kuma constituency ko samapitako CDF ija ena kuti aifoto konse panopo akuzana kunena kuti no, I'm not the only one answerable amakana atupankhani accountability yoti CDF si yawo koma ikakhala kuti yalowa pamene pamachuluka nzeru ku CDF ndi yawo ya MP. So for me I will tell you kunena kuti ena savutika because munthu amene akungwamba kumene akalimbane ndi munthu wina amene anali ndi access to 200 million ndizovuta Banda, ndizovuta kuti munthu wina akambe pano munthu wina wayikayika ma bridge wathandizana ku skulu mpovuta koma alipo ambiri amene zimenezo samachita amapanga katangale ndipo anthu akuya nawo. Chomaliza nenechi ndi khalidwe utho makhala ndi chitukuko kumachita zinthu zooneka koma ngati anthu akumudzi aja ngati anthu aku constituency aja sumawalemekeza suma zichepesa ukamachita nawo deal sumaonesa kunena kuti iwo ngati anthu onena kuti zinyala. What's the definition ya kuzichepesa? Kuzichepesa, give me an example. Kuzichepesa ndija amanena mnali kuZomba ndimakuonerana people of politics. Okay. Yeah? Kunena kuti munthu uzizozona kuti ndi mabwana ako anena nzanga kunena kuti anthu aja tongolembedwa ndi amalawi inu munthu wati wakulemba iwe olembedwa omenera kuzichepesa. So kuzichepesa kuli mmene umayankhulira kuli mmene umachitira, the way you carry yourself, the way you relate to people, zonsezo mkazika pamodzi ndi chikhalidwe chozichepesa. Osa zisuti beya ya utavula suti koma kumena khafoni anthu aja unabwera kumaziwa makomo mwawo pa nthawi imene ufuna mavuta akakuvotera akalewa kati ayimbe foni mukuvuta mabwana onse pamene amamuimbira foni MP kuti afuna amafuna kungwadziwitsa zinthu yes pamene pali vuto ndi pamene simuima osati inuyo timabwera kwa inuyo kuti by the way kodi hot current yatani anthu angoima by the way awakuyimira atuje nawo UTM malabada tinangona posta munthu wankulu osasanzika apa nkukundi baraka chanu usadziwika nawo ime zoveka chonchi koma ndimafuna ndinene chonchi nkulakwa kutero simuyimira kuti nkulakwa ndipo anthu aku malabada inenso ndimangoziona koma pali wina amene samakumanana akationa pali posta taika posta ya planta malabada tiziya nkula tikuiona posta ichakale fake ichakale awadai wana kale it's fake koma inatulukaso inatuluka pakakhala jamba na bwera anthu kusanena inu achipani inu wina wapita ku DPP uyapita ku UTM no, but it's fake. And I want to thank him for doing that. This is a fake. Osa zikhulupirira zimenezi. Ubwino wake wabodza. Izo ndi ubwino wake pati. Yeah, kuipa kwake kuipa kwake kwabodza. Kuti lili ndi lifespan. Yes. That's true. You see? Yes. After September, I think ndidzapuma.
I think ndidzapuma izi kwa nthawi atamanga so ino chifu kuti fe tidasaina arunga weda khabalo anthu azitigenda so anthu akumalabada anthu akuti asazitengere zimene ine I'm not interested alipo wina amene amapanga zimenezi samangupumana nebwino mwina kapena ndino kapena kuti ndipa zivomereni kuti ntchito yathu zimenezo anthu awa anamizira nkhani zingati atinamizira nkhani zingati zimachitika koma mudziwe zonena kuti udindo umene tili nawo pa program ndi udindo waukulu andi alipo ndithu asuko timati tikapita mulilongwemo akuluakulu amatiyitana amanena tisamweti amatithokoza kuti mmatiyankhula amanena kuti mukuthandizira kuyendesa boma mukuthandizira kukonza zinthu mukuthandizira putting opposition in check ndiye musaone ngati udindo umenewu anthu amakondwa nawo ayi so adani amachuluka so accept kuti this is the price you pay for being a constructive critic of the system in Malawi. Banda mukasakhala pakhonde choncho mwina pali mtengo patali apo inu mwakhala mukuona mtengo uja ndi munthu wayika miyala augenda munthu osadziwa kuti mtengo muja muli chani kuwa muli chinthu munthu samagenda chinthu chimene mulibe kanthu so you may not see what is in that tree but the fact that wina waunjikama akugenda one thing is certain muli chinthu so anthu samagenda munthu mopanda kanthu anthu akamakugendani ndekuti muli ndi you carrying something that they are storing ndewo chenjira mmatola mnyala imene jayi nkumangira foundation so samadandaula that's a good one koma nanga simabodza awa anthu ena amakhulupirira nanga anthu amagenda munthu amene nyamule kanthu that's why ndikukuza you don't have to see what is that tree but what you know that if you see a man busy throwing stones there is something in that tree that's certain powerful somehow MP wabwino amatani MP wabwino bwana ndamene amakumbukira kuti andamanena memu jama siku anowa akana kuti honorable chakuti thank you for recognizing the people of amachula ma constituency mawo but the question is kodi mapita duka ankhula ndi anthu chifukwa anthu amakonda kunena anthu akudalanga ndi tuma zakuti anthu akudala kongu chankumadabwa ifenso tikupetili kuti ni ma MP sometimes you tend to wonder where is my MP yes kuli ma structures kumene anthu amayina kuti muzikhala muzifusa mafunso so ife yonso amene tikuyimiridwa afe tizikhala ndi chidi kupanga find out kodi area development committee yathu imakumana kuti kumene timakakambirana zinthu kukozandira munomo nanga ATC imeneyo nanga VTC village development committee ili kuti yakamudzi mmene makambirana ma ideas amene mukufuna MP wathu tikafuna tiyankhule naye tigwise ntchito njira ziti kodi amakhala kuti chifukwa pano ma MP apita kukakhala kumadera kwena amene sakhalapo amangopita ano chifukwa choti afuna anthu ajazawo na pafupi nde wasunga tindalama makhofini anthu atatu maliro amosi kanga ndi ana ashado agula kuti yakuluakulu andikungobwerezako chitsanzo chimene mwina tinali kumbala chanda kuja kumene anthu amafusa kuti kodi ambulance ndi khofini mufuna chani na anthu amana kuti atifuna ambulance kutanthauza kuti tizikhala tiziziwa pomuthandizira munthu akamwalira ndesachita kukanganirana pamene tikanatha mwina kumuthandiza ali moyo kuti akuti akudwala tizikhala ndi machawi omuthandiza chifukwa we need him more ali ni moyo kusiyana ndi akamwalira izi zingotitanthauzira kuti komanso ifeyo anthufe tizitha kumvesesa kodi role ya MP wathu ndi chani MP sogula mabokosi MP siwachitukuko MP ali ndi oversight role MP amakapanga malamulo koma chifukwa pa nthawi yayitali tidakhala opanda makhansala ma MP anamba kugwira ntchito ya makhansala zakhala zovuta kwambiri kuti timamatule ma MP kugwira ntchito ya makhansala makhansala ndi ma MP akhalasa kumwera na mazi chifukwa khansala amapanga chitukuko MP amati kufuna udindo wanga so ndipo alipo ena makhansala ena akugwetsa ma MP akugwetsa ma MP akakhala khansala imakhala ngati ndipo yambira kuti next step I want the makansala ndi ma MP ambiri sakhazikana bwino chifukwa ma MP amaopa kuti kansala afuna udindo wanga so tikuyenera timvesese even if utumikidwa because ngati tizidalira kuti atipase t-shirt akatipasa t-shirt ndi chifukwa chokwanira choti munthu wina ake apite ku nyumba ya malamulo for 5 years then taonapo ife maiko ena musanandidule taonapo maiko ena
makansala atanyamula zinthu zota amamini ma MP atanyamula zinthu zota akapasi anthu nkuzibweza chili ilipo clip inake anatenga anthu kukweza matumbaka anali achimanga kubwezera mpunga. You remember that mpunga ndi mbuzi kubweza kumkweza kuti we don't need that, we want empowerment yoti sizidalira patoka. Kodi MP chipotoledere lini 2019 sadapita ku constituency sadapange kalikonse ndiye pano tsopano achite mitubirubiru ma constituency anthu ayilola imene ayi mpovuta koma tichenjeze mafumu akumagwirisidwa ntchito kwambiri. Okay. Pali mafumu ena amene akumalandira ndalama kuchoka kwa anthu andale andakalanda ndalamazo akumakhala ngati kuti afuna agwirise ntchito mphamvu zawo zonde akakhale ngati akuakakamiza anthu on the ground. Koma nene ichi anthu amalawi panopo ayi ndipo sopo wake amene akusamba kumasoko ayisunga mudziweso amalawi anasekuka kumaso panopo even mfumu singauze zochita moti mafumu akamayima misonkhano ya zipani ino andale tikuzeni ndikumanena kuti anthu akudera kuno inuyo muzingomvera nanga aphungu amene akumakumana ndi mafumu. Yes. Ma presidential candidates so akundika kuita na mafumu. Yes. Bwera aneti mpaka amipingo konseko akumapita ku mafumu akumapitako aliyesa kumauza taona ndalama zimene akuauza zansu halazo inu. Are you telling me for kandi 50,000 kwa chaka ndalama zingati are you going to sell your people chifanya ndalama zochepa ngati zimenezo? But anyways, going back to the question, alipo anthu ena amene akhala akumapita kumakaonekera maliro kakumakaonekera pazina ndi zina zochitika ma constituency yawo, well and good, but for me that is not enough. It's not just enough kukangopezeka. Presence iyo izikuthandizira kuti uziziwa mavuto anthu. Chifukwa ukapita kumudzi kuja ukapita constituency ndipamene maona kodi sewaonekeka choncho kodi anthu zakudya zavuta choncho. So zili ndikufunikira kwake koma it's not everything. Nkhani ndolena kuti what are the aspirations of the constituents? Kodi anthu akudera kumene koko amafuna atafika pati magapu amene alipo ndotani ndiye ugwire ntchito pamodzi ndi ma structures achamanena makansala andena hotelo tivomere ndithu ziyamanena Msiska kunena kuti ntchito yeniyeni papepala ya MP ndiya malamulo ndiyokhuzana ndi malamulo koma tivomere kunena kuti panopo utati upite nkanena kuti ine ndikhala MP koma ndizingopanga za malamulo zachituko sindikuzikhuza amwene uchoka upakira section 65 izambira pa iwe siumyanda iwe siumyanda. So tivomere kunena kuti MP ndi strategic partner wankhani ya chitukuko kudera kwake. So iweyo umene kumaona kuti zitukuko magaps ndi ati zinthu zoti tikuchita ndipo ndikuwuzani ngati pali chinthu chimodzi chimene amachimisa ma MP ndi nkhani ya accountability. Chimafuta nchiyani kunena kuti tinatenga 200 million chaka chapitachi tabwerani kuno nonse azipani zonse tabwerani kuno mafumu 200 million ija chakuti tinakuita mwakuti mafiza acha tinapereka ana awa maskulu awa maripoti awonso ndi awa ukutapanga motere people would be happy koma ambiri wa accountability zero. Banda apart from zimene akuyankhula chimene angawa ndeno pali kuganiza kumati dera lakutira kuti nchipani chakuti dangerous thinking. Yeah. Just because you were central region you think kuti ukangoima pa chipani cha MCP ndekuti wawina. No, we need to go beyond that. That's right. Ndikuyangana kuti munthu amene tikufuna ndotani. Just because iwe uli kusanji amene uli kumulanje cholo akomeko kwa DPP anthu ovota fe tizita kuona kodi DPP yayimisa ndani. Yeah. Kodi MCP yayimisa ndani, UTM yayimisa ndani. Osati just because tukuvotera za chipani ndifwa chake pena timalephera alipo anthu abwino mdziko munomo anzeru zawo kuyambira pa kansala kuyambira pa MP tikamazafika no mpaka na pa president ko tizifusana mafuso. Nthawi ya Uhuru Kenyatta ku Kenya yes kudali nyamata wina adayimira wa MP no gali moto nothing amaendera njinga yakapalasa koma adali ndi munthu mpaka adawina Uhuru Kenyatta. I remember that story. Adairo mwita ana ku Paris kuti anampatsa gali moto. So
it just shows kuti tisayangane kuti MCP yayimitsa ndani, DPP yayimitsa ndani, tiyangane umunthu. Can we vote beyond party lines? Exactly. It's very important. Koma, it's not that easy. It's not that easy. No, chifukwa chokuti pamakhala no chimene ziko lathu likulephera kupanga achieve padakali panopa ndi kukhala ziko lokuti lili 100% united. Tuti as long as you ndiwe Malawi chati makamba kuti kunali kuti umekuja kuti even zomafunsana kuti kumwezi kwanu nkuti. So panda ntchito. Anthu ena amachita traffic offense. Yes. Ali suna ike wakhota pena pake suna khote bwino kumwezi kwanu nkuti. Zachani why do you want to know about that? Komanso tivomere ndale za masiku ano it's expensive. Yes. Zalowa ndalama kwambiri. Chifukwa chokuti amalawa janaziwa kuti anthu watikasankha amakadya okha kumene koko ndio makhanga ndikukhaulitsiratu kuti nthawi yako yafika kujeretu panopa chifukwa choti silizakuona so for the next 5 years ndi anthu akusaka ndalama bwana. Kupanga nyumba kuti. Yes, yakhala business yofuta kupanga kwambiri. Chifukwa choti anthu amangofunsa kuti awanda mutivotele ulinzi ngati. Sindifunaso mundiuzeso fa maboza ose mandiuza amaliza. Boza limene mukanatha kunena mwanena. Pano kuti ndivote 2025 ulinzi ngati. Achipewa sikugwira phiri. Ndikalipo mkabasera. So you can imagine tiugulisana. Sizimene nakukhala choncho timene kukhala anthu omamvesesa chifukwa choti vuto ndi mbali zonse. Amene afuna kuti imirira awo naso zolinga zawo ndi zachabe. Ife yonse amene tili mbali yaku office timamvesesaso why somebody must represent us. Tangokhala anthu that's why tikufunika ma programs ngati awawa. Tizitsegulana maso. Kuti it's not about chipewa. How can you vote ya munthu wina wake kuti anatani anapasidwa chipewa ndi vote yanga imene ndaganiza kwambiri muzikuwerenga chimozimozi 11 zikhala ndi equal weight. Anthu ena anani napo kuti zimenezozo nzolakwika. Tikuyenera kuti weighting ya voting zikhala yosiyana based on the thought process that goes into that. We have not come to that point yet, but my point is tikuyenera kuti ife tivesese kuti September tikati kupanga ziganizo pa councillor, pa MP ndi pa president. Chifukwa chani ukamaka chonga ndi chifukwa chani zona chipewa chipewa anthu azuzika for the next 6-5 years chifukwa iona ndi chipewa nde mukangosanga mbwerera chifukwa choti chipani chati apo ti chipani chati pasa munthu uyu iyayi uli ndi brain way to say despite uli chipani chati pasa ichichi kwa munthu wabwino ndi uyu, therefore we are going to go for munthu wabwino because we love our community. Mukakafika mu ballot box imo pa 16 September izinto tizinena pano. Yes. Koda amene iwe watichitira chiyani? Yes. Zimene adatulonjeza akulowa pa mpando. Yes. Ndiye 6 years kan 5 years yatha. Yes. Kuti timpatsa so vote amene you. Exactly. Kufunsa kumene kwabwino? Kwabwino. Because pali zinthu zimene timayembekezera kwa anthu aja. Fakali ni ma manifesto zawo. Amatuza tipanga chakuti. Kwa amene akufuna kupitiriza. Apanga. My excuses abwana ndi excuse ineni manena kuti china chili chonse bwana ndi excuse. Anene mapereka chisanzo chokuti ngati banda inu mukwenda kwa machito 7:30 ine musandiuze pano kuti mini bus yanu wa traffic anaigwira kaya kumagwa mvula yazibakera. I don't want to know. What I want is be here 7:30 bus. Whatever good story you're going to tell me is just an excuse. So zimetida gwirizana kuti zibangike sidi manena kuti izinza banga pokhapokha pakakha kuti pansiyo palibe traffic. Kaya pala traffic iwo maina unyamuke ndizokonzeka kuti traffic asakugwire tayali kapha kwenda ndilina ngati kwenda unyamuke mama wantha nyamuka nthawi yabwino kuti 7:30 pamene ndagwiza ati kumane pacha tikumane basi. Anything else? So yama excuse kwira koma tichite break. Pali mafusa awiri amene ampamadana nawo. Yes. Kwa iwo amene ali mboma kapena kwa iwo amene ali MP panopo kapena councillor kwafusa kuti mwapanga chani. Fusa limene amadana nalo olifeo pano tematika mafusa ena amadana nafe chifukwa cha fuso limene. Number 2, kwa iye amene ali ndi chinthu chofuna kulowa pa president pa MP kapena pa councillor funso ufuna uzapange chani anthu amadana nalo. And yet that is the foundation ya chifukwa chimene anthu alina kukuvotera. Chifukwa ngati munthu uwapanga zinthu zonena kuti ndizoti utha kuziloza kapena zinthu zoti uzifotokozera funso limenelo umachita unyadira chifukwa makhala kuti akupasa mtaji wokuti utambasule ufotokozere zinthu zimene wachita. Koma ukakhala
kukakhala kunena kuti sudapange ndi pamene umapanga chibwebwe. Iwenso ukakhala kunena kuti uli kunja anthu nkufunsa ufuna ukapange chani ngati chimene umachita nkungonena ukungojiya ya awa amene ali mkatimu umapezeka kuna ifunso imene imakuvuta. Koma ngati uganiza anthu wapanga maplani ako zinthu zimene ufuna kuti uzapange funso limenelo umachita kumbwandira nkumanena kuti eya male ndi fotokoza. Ndipo tu mtsogoleri wabwino safunika kuchita longosolera. Ayiso sujapingwa adanena kuti lola ni ntchito za manjanga zindi chilombo. Mtsogoleri amene wagwira ntchito pa ground umangonena kuti onani. True. Judge me. Yes. True. You don't need songs kajani mpaka azimaya aimbe nyimbo. It's not important. Well, unfortunately ndali zimene mapanga masiku ano za excuse. Okay. Kwambiri chifukwa even anthu amene amayimira amayankhula wa kuti mafunso 2 key questions pala anthu ena pano padukuzani banda akuyimira ati ifa yoda anthu akumuzikwa adabwera uzauza utayimiri like you they didn't want. Yeah. Nanangubwera you think if anthu samatipesa kuti timbe. Esona. Ife tu nyimbo anthu anapeka kale. Esona. Ine ndimapita ndikuzani. Esona. Amolalo ana anyimbo zilipo kale. Esona. Handefu samaya tikafika nyimbo. Amatikekeke. Mwezo yake. Umuzi kwathu utsapite kumaliroyi. Mwana ndiye mweya kuti imisa bwana. Ankwenda viwa tipasa mwana iyayi. Ndipo kufuna uyimira tusitingayimire ku malabada api yayi. Tindi anthu amene akhoza kutipotera makomo. Kuchereka ku? Tinafuna tu. Kwa kuntembo. Tinafuna. So simunufuna? No, I'm not interested. Simuyamba ka trophy kodube. No, but you see and who inu kumudzi kwanu simathandiza. Mathandiza kumudzi kwanu sinapitako ndakapakako ziwiri zitatu. You see? Awayambisa ka 1 million. No, zinango kumana and I don't want kuti nkhani khali ine. Yeah, nakasili kungoti tupeka. Ife tutitati nene zimene timachita makomo. Anthu takuzosa mamadzitu. Musatero. Inuyo zimene mmachita kukaronga kuchi. Sio mwanena kale kuti nyimbo ataya mpaka nyimbo pene. Awatu nyimbo taya mpaka nyimbo. Nyimbo tumupanga pa isapheke ya ine. Nanga yanu inanga posta anthu akabwera kunena kuti mudzi muno tikungokhala tilibe china chilichonse timamva kwa anzathu akupanga zakuza kuti nkwapatsa ndalama kuti chitani. Is that wrong? It is not. It is not. Is that wrong? No, how you a threat? Exactly. That was my point. Okay. So, kodi muntu and alipo tu anthu ambiri amene amapanga tu akupanga zinthu mzanga wina amandiuza kunena kuti ine namanga bridge kumudzi. Namanga bridge kumudzi. Koma titangotha bridge yo. MP kutentheka tu kumene kwa umufuna panga chani. But this is also the khalidwe limene likupangitsa kunena kuti anthu asamachite zinthu m'maderamo. Awawa titafunse awawa anasukula amene amalipirira ndangati inuyo. Koma sizimadziwika. So ndimafuna ndinene kuti tiphunzire kuchita zinthu in our communities and there are no apologies about it. No apologies about it. Yes. Tichite break pang'ono. Tichite break. Akutipatsira program iyi ndi series enterprise tikabwerera how is our level of preparedness kodi zipani zikukonzekera bwanji nanga kugwebana kukuchitika zipani chikuchitika nchiyani ndimakeza for the next 10 minutes tijame imeneyo zamphafu akutipatsira program iyi ndi series enterprise. Mkuonera kanema wa Times ndipo tili program ya the hot current pano pa kanema wa Times ndi andevu zamwayi komanso bambo Bayana Chunga amapangbe ine limene lisada nduze wina adaduzo ndela mapango mbama kuyana lokwa pili analivomera wina adaduzo kuya musatsarekeze Dinalotu, dinangobwera atu. Ndiye munalivomera? Nanga utani. Ndipo yamba ni madabo. Kodi zinali. Ifawina abantu kuyesa amakuya nalo. Ndiye bana zateka. Kodi nanga muntu kwamakana ndevu zinali dyano limathiwa kwa. Uyangolivomera nanga. Kudanga analibereka ndani. Anapanga lombe. Ndakulo mwewa. Abangani mayina bintu. Bana kudali nkhani inake berenda bwera ndiuchi. Chabwino. Koma yafe nthawi ndiyawo. Anabweresa iwo. Ifaine langa lilipo kale. Njaiko. Yeah, ndikubasa. Yakubanda. La hoti kali. Tisiendi. Jaiko. Tikubasa. Kukonzekera kukuyenda bwanji.
ndi masankho awa. Tiyambe ndino. Amapangombe. Yes. Sindilikana. Ayi ndakondwera. Kukonzekera ku chisankho chimenechi. Pena ena kumaoneka ngati kuti tiyambe mwina ndi zipani zimene anthu akumazilozazi. Zimene zili ma MP ochuluka ku parliament. Kapena zinali nangasi parliament yokhala ngati kuti basitu. Tiwambe ku DPP ndi ku MCP. Muona kuti zikuoneka kuti anthu akukonzekera koma zikuoneka so kuti within the parties, both parties, kumaoneka be kuti kumakhala timagulu tokhanga pali kugwebana kwina kwa within the party. And zamasiku ano munthu, you don't have to be a rocket scientist to see. Nangasiku ma social media umangoona kuti kumatokhanga ti anthu awa khanga chipani chugawana ukuso khanga tawa ugawana ndezimene zozo zikumachita affect kuti chipani chikhale ndi one voice pamene akupita kufowa. Komanso muona kuti palasogolera amene atumphukira kwambiri mzipanisi, palena amene akuonekera kwambiri pa nkhani ya campaign, koma ena sakumaonekera kwenikweni ayi. And that too, you cannot hide it for long. Chifukwa ife tikudziwa zipani kumbuyo kumene zimapangira campaign, you'd have neki yonse weekend icha ndoti neki yonse from Chitipa to Nsanje, neki yonse balala. Koma zipani zambirizi umaona kuti ukhanga 2-3 people dominant. Ena ongokhanga kuti amyaka. Let's take an example ya MCP. Kukumzeka manongono makampu. Amumba ndi akuti ndine ego, I fly alone. Munamva lewe? Yeah, namva. Adankhula so maka kunalipa chisana. Kuzomba. Mina makamba za kunali public lecture ya people over politics. Yes. I think my understanding of that statement manena kuti sometimes it's good to be alone. Nthawi zina mzabwino kuzipatula ncholinga choti ukwanilise masomphenya ako. Look, what is happening in MCP for me kuona kwa kunja ndokuti pali anthu ena amene akuona ngati mina kupangira mumba sichikhalidwe cha MCP. So it's that denial kuti no pali mmene mapangira zinthu the MCP way. Umayenera kuti utene uzikapempha anthu zeru chani anthu azikuuza ukongolesi timatere chikukongolesi timatere, like their discipline of how they doing things. Okay. Now for me ndimafusa mafuso mwina awiri nokuti zimene mukufuna ndi zisatirasi zatipasa chani zimene tikoza kuzigwira manja. Yeah. Chifukwa kumapanga zinthu zomwe sizimakupasani zotsatira. Yeah. Koma chifukwa choti zimene anakulouzane munthu kuti mumpa ndi kuti muchedwa phiri. For sometimes it's the little things that you change. Zimene zimakupasani zotsatira zimene anthu ambiri azaombera manja. So pali kavuto kamene kamene ndimakaona ku Kongolesi umakhala ngati kuti umabatizidwa mu Kongolesi way of doing things. You have to do it this way, the only way. When you just want to do things differently, you ofuna kukhala ngati ndani. You saw kujeni kuja ku msonkhano kunjamba kuti kudabwera anyamata ena ananyamula zikwangwani zina akuti iwe sungakhale president watu. You know, do you think amene akuti sungakhale president watu nda DPP? DPP angamamuze mumba kuti zomwe kupangazo sukhabe president watu. Panali zikwangwani pafupifupi 10 zimene zinanyamula uthenga ofuna kuzanyoza mumba. You don't have wiviniso to zitakuona kuti akandika ujeni ka inside job aka. The question is ngati mukunena nonse mona ntima kuti wina capital cholinga chake ndicho kuti akuse ma votes okuti azavotera chakuya. Why are you fighting on the methods zimene mukuganiza wina kuona ngati kuti iko zoti pasa zotsatira zasanga iziso zabwino? Why are you fighting? It's because even anthu ena they are not sure kodi Mumbai zolinga zake zeni ndi chani. Okay. Kodi akufuna amene mwina apule amuone pa udindo wa vice president. Then some people are not comfortable because akodi iwalo aliti chipanish. He's not even wakuti. You see the bickering, the fighting zimene zimachitika kwa anthu andale because they have trusting issues. That's why I keep on saying akulu eyes on the goal. If you're MCP, you need to stay in government. Olo mutawina ma councillor angati, ma MP angati, ndikuluza bacha kwera, mukhala ku position. If you indeed want kukusa mavoto wose kuti apite kwa chakwera, then you need to unite. Yeah. Yes, and make sure kuti nonse mukulankhula zotene posa mamenyanirana ti maudindo tina timene tikupaseni kuti muluze focus yanu on the main prize.
mupezeka busy kupanda usamala amatola odusa and that DPP amakali busy kusangalala kamala zimezi chakuti they are busy fighting. Palika video kena kake migango imamenyana ita pipe kauje nikasa nafe bwino kagwabe kajampana kanazuka kutawa chifukwa chokuti adayiwala kuti tili ndi dina yokuti we must protect kuyamba kukanganirana so you can see that they are denying it koma bwana it is pronounced. You can see kuti in MCP there are some people that are not comfortable with Mumba, with the way he's doing things. Is not the usual MCP way. People that must understand that there comes a time we must change the way you do things. But also by saying that we do not encourage so we are not saying Mumba don't follow my protocols. No. Try something new today. Muone kuti tikayuza ichichi tipi drajani aujana mani ankakula ntima atakauza kuti tasambani umu so na aide kudachokera ku misinje ikulu so na kuti misinje ikulu imene sida akakuchisa tasambani na solo uyu mpaka na owasatirana na uzati pick you lose nothing tango vulani tasambani koda adasamba mwina nzovala zomwe kaya chamano adasamba andamajira lero muri ku njamba. Yes. Amumba anaimisa cancer. Yes. Amena nali wa DPP. Yes. Kuma panopo wa joina MCP. Yeah. Ndi analena kuti cancer analena kuti nenda joina MCP chifuka cha Amumba. Now kutanthauza kuti Amumba ali ndi chikoka chawo. Paliso anthu ena amene Amumba samawakonda. But ndale it's a game of numbers. Ngati MCP ngati Amumba angakuthandizeni kuti mupeze anthu ngati mwapezawa kuti abwere, you should be excited as a party kuti uyu akutibweresera anthu ena. Aliponso anthu ena amene kumbali nayo amene akubweresa nawonso anthu ena. At the end of the day sikuti mmayenera kugwirizana 100% zosiyana maganizo azakhalapo koma nonse kukhala ana banja limodzi. Anyamata ena amene kuchipaniko anachita assign anthu but ena samati onena kukondwa ndi anachita assign anyamata kuti atichite achitetezo. Yes. So anandisangalatsa bwino amene anayankhula ananena kuti Mumbayi akuchita zosiyana ananena kuti akuchita zosiyana abanga zathu akubanga zaife yeniyo musaope ya. Yes. Wow. And I think we should acknowledge they did a good job. Iwe tatikira chithunzi cha anyamata chija tinali nawo anyamata amene. They did a good job. They protected us bwino and I think zinthu zikakhala bwino tidzinena. Yes. Kuti ku MCP ku atachita ngati zimene anachita lero. Zikozo khala bwino kwambiri. No intimidation, nothing. And timauza osara anyamata awo ena. Amana tipeza kuyambira inu zikwanje musamatu usezikwanje. Ndi amaseka amene muvesese. Kuti anthu amatiputa dala. But the point is mamanira chimwena ngawa which I just want to echo. Is kuti you must understand kuti at the end of a day simungamati wina akukankha wina zona then nkubanga kuti tikupita kumozi. You can't. Asamwera na madzi. You must know kuti kukhala pa table chonchi ku MCP kukhala pa table chonchi kuti inu ndiye mufuna mwina muzungulire muone khonde ndiye kuti munyamula uche drink yanu. Yes. Kuopa kuti you can't trust each other. Sungasiye drink yi koma onse MCP. No, I think Isatero. Mawano malize ndotani. Kumbali so ya zipani mwina kungofuna kunena kuti tilimbikise nkhani ya uthenga wauza Malawi what you're going to do. Chifane panopo ndikumadabwabe kuti uthenga tilekeze ngati zipani za opposition. Kuti uthenga kweni umene tili nawo ndiwotani umene tukwauza Malawi. That's right, yeah. Chifukwa inde nzachiziwikire kuti boma pankhani ya zachuma yalephera apa zimenezo ndiye anzosavuta kupanga campaign. Koma sono kumbali yanu what are you going to offer the people? And komanso inuyo ku government. Unfortunately how ya detail. Olanga chituzi cho chakamira tachosani unanga. Kuti chungo khala ayi kanene yapita imeneyo kodi opiu kupaka baji. Ayi naizina nyamatawa. Sungani nerezi. Abutuma.
Upanga za Simaona, chinali pomwe Opia panga za Congress. chinali pomwe aya sawa timangoletsa seka mawono maliza ndotani andevu zamwayi Utenga ngofunikira kwambiri chifukwa choti amalawi amva zinthu zambiri amalawi akhumudwitsidwapo munthu amene atatenge chikwamachi akhala munthu amene atagwire mtima wa amalawi amene amukhulupirire kuti na izizi I think will give them a benefit of a doubt because abwana zili zonse zimene anthu akanatha kulankhula ine ndimafuna mmalizirepo unena kuti ndikwapempha amalawi ndewo kamakapempha supita ndi one shoulder high the tone imene ikumabwera kuti olomufune kapena musafune tiwinabe isaba panga choncho tikukupemphana amalawi onani zimene takuchitirani tikukupemphani kuti mukativotere kuyankhula kusindikwa bwino yes ukupempha nanga kupempha koma wina afuna asafune kuti big man kama musafune mundipita fees aya sokalipira weka ukalipira weka sungamabwere kunokolo mufuna musafune ndiye pakhale humility across the board kandi ku DPP kandi ku UTM kandi ku NCP mubwera tikudzafunsira ntchito yes komali yesi akumanena usandifuse pa 17 pa 17 ndizafusa nacho chimene anthu akuiwala kuti amalawi ndizilonda ali ndizilonda ya amalawi akwenda ndi mkwiyo munthu wonena kuti ali ndi mkwiyo olo nyumba umafunika kumusamala amalawi akwenda ndi mkwiyo amalawi akwenda ndi mkwiyo wachokera kuti mkwiyo ndipo muwasamale ndeka yankhulidwe kake kasakhale kamezoni wina afuna asafune zichepeseni verani nyimbo ya Nkasaija tidayiphulisa kumbala chanda ichi muimvereso kali kose katauluka kadatera muimvereso nditi muli uthenga wa mphamvu Nkasaukulankhulani nonse kaya muli kuboma kaya muli ku opposition mwakhala bwanji ndi anthu pakatipa chifukwa imafika nthawi chifukwa ule musabwere lero lero ndiye ule miyata kwamba kudya chipisi lero amalawi atengera kuti kodi takhala bwanji kuchokera pa 2019 pache pa 2020 opposition makana opposition komweko muli bomba soma pita umaliro zaka zonsezi ndero maliro ali wose bitubiru maliro kufusa kuli maliro kuti kulibe maliro lero tatenditani pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Hot Current ndikuyamikeni inu achunga mwatilemekeza mmayankhula mwamphamvu inu ndiye nyimbo zikulakatika kukalongaku maona aba myoyamba ndiso umembaji anoyoka kaje na mbili njako maposta kabanda nyimbo zaidi akutaka bila ana watibe nazo mboni eso nine nazo mboni koma sakuima ineso sindikuima I think that's what is important amena kuima tikwadziwa abankungu kuna pa abankungu zikonekana kuima moda anthu amafusa kuti akodi amene wawasama panga kuti pamene anali pa program pano ti mapanga za anthu ali ndi zipani zawo koma as long as inu yonso ineso Banda imunazo okay tosefe pano pati ndi zipani koma sisi maonekera pa simabwera pano pa 16 tikavota yes pa 16 tikavota so koma tikabwera pano timapanga za malamulo a ntchito ya balance malamulo a ntchito ya kagwido ya timakhala ndikuyamikeni kwambiri you have been very candid ndine Brian Banda awandi Bayana Chunga amaphangombe awandi ankhunda vili nkwenda viwi munthu wamkulu kwambiri nyimbo zulakatika kukalonga atakuimba nyimbo asisa omwewo kuimba wani wishing you the very best of the evening and goodbye.